D'uèi vam veire com realizar la pasta tostejar occitana, l'alhada. Lèu hèita, plan hèita e garantida shens òli de palma. Per l'alhada, doncas, quatre ingredients: d'alh, d'òli, de nosa e de sal. Tiò, que vedi las marridas lengas arribar. Foà, l'alh que pudís, nha, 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 nha. Non pas, amai qu'a de vertuts medicinalas reconeishudas despuish, piu, longtemps, eh? Per l'alhada, causishetz las noses de Perigòrd, solide. Me torn de Diu, la carreta, taranha, Diu. E ben vaquí! Bon, ara reservatz l'alh e los esquilhòts e causishetz un òli d'oliva de las bonas, un òli d'Aquitània. E tiò, que n'i a de bons òlis d'oliva en Aquitània tanben. Gaita. Alavetz, ont son los provençaus, eh? E botatz tots los ingredients dins un mortièr. Un drin d'òli de còde e jo! E per fin, ua tòca de sal. Atau, un bon tròç de pan, tric e trac, es acabat. Bona alhada!